Bab 10. Hikmah zikir jahar. Hikmat zikir jahar ada 6 hal. Ijtima'i satati qalbi sahibihi, mengumpulkan terpecahnya ingatan hati manusia yang sedang zikir. Ingatan hati menurut ahli tasawuf ada 70,000 ingatan. Menurut firman Allah yang bunyinya, gerak-gerinya hati dalam sehari semalam adalah 70,000 kali, sama dengan bilangan gerak-gerinya burak yang ada di syurga. Semua itu sekadar kaidah, tegasnya yang pantas, benar dan salah, kecuali satu yang pasti benarnya, yaitu geraknya hati ingat kepada Allah. Contohnya, apabila kita sedang solat, terasa bahawa dalam hati banyak melirik kepada selain Allah, ingat kepada kebutuhan atau kesusahan sehingga hilang khusyuknya solat. Padahal khusyuk dalam solat adalah syarat utama sahnya solat. Firman Allah Subhanahu wa taala, Al-Mu'minun ayat 1. Maksudnya, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, iaitu orang yang khusyuk dalam solatnya. Oleh kerana khusyuk dalam solat itu sangat susah, ahli tasawuf mengerjakan amalan cara agar dapat khusyuk. Seperti firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 103 yang bunyinya, maka apabila kamu telah menyelesaikan solatmu, ingatlah Allah. Zikir yang dikerjakan oleh para sahabat dan para wali, juga oleh ahli tasawuf dari golongan Qadiriyah, Naqsyabandiyah, yaitu kalimah La ilaha illallah, karena kalimah tersebut cukup untuk memusatkan jiwa raga pasrah kepada Allah Ta'ala, sehingga ketika membaca kalimah thayyibah berdasarkan petunjuk dari syekhnya, iaitu guru mursyidnya, bergetarlah hati sanubarinya, sebagaimana firman Allah dalam surah Az-Zumar ayat 23. Artinya, gemetarlah karenanya kulit orang-orang yang takut kepada Tuhannya, kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka di waktu mengingat Allah. Himmatun aliyah, membuat tinggi cita-citanya dalam menjalankan ibadah kepada Allah dan menegakkan hukum Allah. Tegasnya dalam menghadapi banyaknya kepedihan dan rintangan, tidak cengeng, betul-betul kokoh menegakkan semua yang diperintahkan oleh Allah sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka karenanya, dan kepada Tuhannya lah mereka bertawakal. Surah Al-Anfal ayat 2. Anisul mutawahis, menjinakkan perkara yang seringkali liar, umpamanya senang melakukan segala yang sunat. Pekerjaan yang sunat itu hal yang agak susah dilakukan, tetapi setelah melakukan zikir jadi rajin melakukannya pekerjaan sunat, seperti solat tahajud, isyraq, duha dan sebagainya. Jarur khair, menarik kepada kebaikan, umpamanya mengajak orang lain untuk beribadah atau memimpin dalam segala amal ibadah. Khadratus samawiyah, bisik-bisikan dari langit. Tanda-tanda datangnya khadratus samawiyah yaitu bulu kuduk berdiri, hati agak gentar, perasaan ngeri, banyak yang terasa menyedihkan, dan akhirnya tidak tahan menahan sedih, menangis sambil tidak tahu apa yang disedihkan. Lupa kepada rasa malu, menangis bukan tangis biasa. Karena kalau sengaja ingin menangis seperti itu, tentu tidak akan bisa. Seandainya
punya uang setumpuk, emas satu peti, ingin menangis seperti itu, tentu tidak akan bisa. Kerana itu betul-betul rahmat dari Allah yang Maha Esa yang diperuntukkan kepada abdinya yang dikasihinya, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran yang artinya, di mana diturunkan kepada para rasul ayat Al-Quran, kelihatan olehmu, hai Muhammad, mata mereka tergenang air mata, karena mereka tahu bahawa itu adalah hak dari Allah. Miftahul Ghaib, terbukanya segala sesuatu yang samar-samar, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, Surah Jin ayat 26 hingga 27. Artinya, maka dia tidak memperlihatkan kepada seorang pun tentang yang gaib itu, kecuali kepada Rasul yang diredainya, maka sesungguhnya dia mengadakan penjaga-penjaga, iaitu malaikat, di muka dan di belakangnya. Untuk mengetahui perihal yang gaib memang tidak mudah. Harus tahu dahulu perbedaan antara malaikat dengan syaitan. Dua-duanya makhluk halus yang bisa berwujud apa saja. Untuk membedakannya, Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jalani Qadassallahu sirhu ditanya oleh para muridnya, bagaimana perbedaan antara malaikat dengan syaitan? Jawabnya, setan suka mengajak kepada maksiat, sedangkan malaikat menunjukkan kepada munjiah, iaitu jalan keselamatan dunia dan akhirat. Adapun kalimah la ilaha illallah itu banyak sekali namanya. Pertama, kalimah tauhid. Kedua, kalimah thayyibah. Ketiga, kalimah ikhlas. Keempat, kalimah hak. Kelima, kalimah najah. Keenam, kalimah urwatul wusqa. Ketujuh, kalimah miftahul jannah. Kelapan, kalimah nafi isbat. 9, kalimah afdalul zikir. 10, kalimah taqwa. 11, kalimah samanul jannah. 12, kalimah isabitah dan sebagainya. Adapun arti kalimah itu ialah untuk mengesahkan Allah sehingga tidak ada Tuhan selain Allah dan beribadah hanya kepada Allah Ta'ala. Arti dari kalimah thayyibah ialah ucapan yang terbaik, hanya menyebut asma Allah, sehingga para ulama menerangkan bahawa semua amal soleh itu dibawa oleh malaikat lalu diperlihatkan, diteliti oleh malaikat tukang mengkoreksi amal kalau tercemar oleh ujub, riak atau yang lain-lain. Oleh kerana itu, amal soleh itu tidak langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi melalui perantaraan, iaitu malaikat. Sedangkan kalimah thayyibah, iaitu kalimah la ilaha illallah, itu dinaik ke hadapan Allah dengan sendirinya tanpa ada yang membawa, tanpa perantara, sebagaimana firman Allah dalam surah Fatir ayat 10. Artinya, kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik, iaitu kalimat tauhid, dan amal yang soleh dinaikkannya. Jelasnya, kalimah thayyibah meskipun tidak memakai niat tetap ada pahalanya, berbeza dengan amal-amal yang lain yang didasarkan kepada adanya niat, sebagaimana dijelaskan dalam hadis Nabi SAW yang artinya, sesungguhnya sahnya amal itu harus dengan niat. Ucapan Syekh Abu Sa'id Al-Kharaz, di mana Allah berkehendak akan menjadikan seorang abdinya menjadi wali, dimulai dengan dibukakan kepada abdi itu pintu zikir.
Apabila abdi itu sudah merasa nikmat dalam zikir, lalu dibukakan kepadanya kurbah, iaitu alam musyahadah. Lalu dinaikkan ke majlis unsi, iaitu singgasana yang amat tenteram. Lalu didudukkan di atas kursi tauhid. Selanjutnya dibukakan dari segala hijabnya, lalu dimasukkan ke dalam darul fardaniyah, iaitu tempat yang menyendiri. Selanjutnya dimasukkan ke dalam hijabul jalal wal udmah. Disitulah abdi itu diangkat oleh Allah menjadi waliullah. Ucapan Abdullah At-Sasuri, sebetulnya hati ahli sufi selamanya menghadap kepada Allah serta melanggengkan zikir dalam hatinya dan lisannya. Itulah yang mengangkat zikir kepada tingkatan zikir zat, iaitu zikir yang sampai kepada rasa, yang disebut zikir sirri atau zikrul roh. Selanjutnya naik lagi kepada mutsabatil arsy, iaitu pintu arash. Menurut ahli sufi, adapun arash itu adalah hatinya manusia yang tetap abadi dalam alamul khalqi wa hikmah. Dan lagi hati itu seolah-olah arashnya dalam alamul amri wal qudrat. Menurut sebahagian, adapun hati manusia seperti arash dan dadanya adalah seperti kursi, sebagaimana hadis qudsi firman Allah Ta'ala yang artinya, tidak ada yang membahagiakan kepadaku selain hati abdiku yang mukmin. Jadi kesimpulan hadis qudsi ini, bumi dan langit tidak dianggap luas menurut Allah. Akan tetapi yang paling luas adalah hati abdi Allah yang mukmin. Sehingga luasnya hati sama dengan luasnya arash kepunyaan Allah.